Te au e pānui ana i rā momo kōrero. Ko te āhuatanga tūtahi ka puta i au ko te kapa. Ka rau mo te tino pāmamai i rā kōrero. I te aro ke au ki taku kapa, i whakaia ki te whakapāha te teira. E mihi ana ki te whakarora, ki te whakapāha mai ki au. He tangata noiho tātou katoa. Ka hara, ka hapa, ka he tātou katoa. It's not our thinking. It never has been our way of thinking. This is a different way of thinking that's taken years and generations to change. For me, it's not acceptable to talk in that manner about any of our performers on the Waitaha stage. Kua roa mātou o te hunga hauā, o te iwi hauā, e rongo ana, e kite ana, e whiako ana i tēnei āhuatanga. E hara i te mea, ko tahi noiho te tangata e kuare ana, te ao o te tangata hauā. He tukihanga o ngā whakaaro whakataetai ki ngā whakaaro ki te tangata, ki te ahurea, ki te Kapa Haka, ki ngā mahi ao tātou tipuna. Nō reira, kaore a hau ake nei i te mauahara ki ngā kupu e aro mai nei ki te tangata, engari ko tāku he whakatuwhera pea i te tatau. E noho tahi ai tātou, e ako tahi ai tātou, me pēhea te manaaki i te wairua o te tangata i a tātou, e kōrero ana moe nei āhuatanga. I've known Kiringāua since he was a little baby, and so I've watched him grow up around that loving support of his whānau, of his parents, of course, his whānau, his iwi, his hapu, and his whole community. He carries himself with mana and integrity. The same for our tūhono whānau. That's what it's all about. That's what we want to encourage and blossom within Waitaha. We want everybody who wants to participate, who can participate, and who belongs to an affiliated group of Waitaha to be able to stand on our atamira at our regionals. Kei te pāmamai tonu taku kapa, kei te pāmamai tonu taku iwi, e hara i te mea mā te kupu noiho tērā e ai. E whakaaro nui ana ki ona iwi, e noho pāmamai hoki ana, e whakapāha mai ana ki au. Ka aore ahau i te pīrangi ki te takatakahi i tōku tau mana. Kei te pīrangi ahau kia noho ai tēnei whiako, hei whiako e ako ai tātou katoa. Ka tae e au, ngā mahi e tae ana e au, engari, te tae au te whakahaere, te whakahau i te motu whānui. Nō reira, ko tāku noiho he mihi. Anei rā, te ngākau whakaiti, e mihi nei, kia koutou, kia tātou katoa.